Ya wo no, nin kaŋ ga borey cawandi, ma ci borey se haŋ kaŋ i ga hin ga faham nd'a. Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, a ne, wa ci borey se haŋ kaŋ i ga bay. Araŋ ga ba i ma Irkoy da diyawo taarandi no, wala? Nin kaŋ ga zanka kayna yaŋ cawandi, jeeri 5 ize yaŋ, jeeri 6 ize yaŋ, jeeri 7 ize yaŋ, ma kande i se janaaba sanni, ma kande i se hayda sanni, ma kande i se hayyaŋ kulu sanni, ma kande i se fayyaŋ sanni. Wo-ne, i lakkaley ga hin ka sambu. I ga hã ifo ci janaaba wo, ni mo no ga i daŋ i ma hay fo te sohõ kay. Yaadin ga boro kaŋ ga ni se a deedando no ni ga ci a se bayra kaŋ a ga hin ka sambu. Zanka fo, a ne nga ɲa se, nga wo ma saajo ra no. Ɲaŋo ne a se, to, koy ka te daaro boŋ. A gay gay kayna, koociya ka ɲaŋo do, a ne ka kay leele. Ɲaŋo ne mate? A ne manci ni ne ay ma koy ka te daaro boŋ? Ay koy ka te daaro boŋ me. Yaadin mo no. Ya no alfaga fo, Hawsance no. A ne nga ize kayna se, kase fitilla, lampo wi. Nga koociya faham, a na lampo sambu beene, a na kar ganda. Nga mana bay hala lampo i ma danjo wi ga no a go. Nga wiyaŋa do ga ci i ma a fase, i ma a bagu. Alfaga fo, a go ci se, a ne za gayyaŋ Sagari waati Nizeeriya. Ngey go noodin, boro fo go no kaŋ taalibi ga arci samba ga koy talla, arci kwaara izo. Kulu a ne a taalibi fo se, ma sambu ma konda teesamo do. Nga wo samba konda teesam, a na fay-fay bora se, a ye ga ka koyne. I ne man arci? A ne manci ni ne ay ma konda teesam? Nga mo do wo ka faham, borey ma haŋ, i ma albarka daŋ, nga ma ye ga ka koonu. Wo-ne kulu a ga hagu, nin kaŋ ga borey cawandi, ni ma kula nda, ni ma haggoy nd'a.